Tik'ulu' k'a jun nimalej rutzil iwech pa rub'i' ri Kaqchikel Cholchi'. Achi'el jantape' wakami niqasuj apo chiwe jun k'ak'a' rupan tijonik, akuchi xtiqetamaj jalajoj peraj richin ri qach'akul. Achike ab'anon wakami? Man utz ta nuna'on, yalan yiq'axon. Achike nq'axon chawe? Yalan ninq'axon nuwi', ninq'axon nuqul, nq'axon b'ey, chuqa' ninq'axon nuq'a'. Xatij yan awaq'om? Ja matyox xintej yan waq'om richin nuwi', nuqul, b'ey chuqa' nuq'a'. Akuchi nana' aq'axomal? Niq'axon nupan, b'ij, chuqa' niq'axon waqän. Yalan nq'axon apam? Ja, yalan nq'axon nupam. Yalan nq'axon awij? Xe ti jub'a' nq'axon. K'ab'iyin k'in ri aq'omanel richin yaraq'omaj. Ja matyox, ja re' xkib'yin rik'in ri aq'omanel. Utz k'a, tachajij awi'. Janila matyox chawe, tachajij awi' rat chuqa'. Xqetamaj jujun peraj ch'akulaj, achi'el ta nuwi', nuqul, b'ey, nuq'a', nupam, b'ij, chuqa' waqen. Tiqakamuluj tib'ana' utzil, xqetamaj chi k'o nuwi', nuqul, b'ey, nuq'a', nupam, b'ij, chuqa' ri waqen. Janila nqak'awomaj chiwe ruma xixk'oje' qik'in chupan ri jun ko'öl tijonïk re' re'. Nqarayb'ej kikotemal chupan ik'aslem.